o zakaz chowu zwierząt futerkowych jest bardzo trudna, dlatego że sami politycy niestety w swoich środowiskach politycznych wszystkich mają hodowców futer. Ciężko się spodziewać, żeby zrobili coś przeciwko swoim partyjnym kolegom i koleżankom i to nam bardzo utrudnia w ogóle przebicie się z tym tematem do polityków. Polskie społeczeństwo jest coraz bardziej świadome przyrodniczo. Ja uważam, że Polacy są bardzo świadomi przyrodniczo i fermy norek są na pewno jedną z takich rzeczy, na które bardzo zwracają uwagę. Tym lisom zrobiono ogromną krzywdę. Nigdy w życiu nie będą już zwierzętami dzikimi i nigdy nie będą domowymi pupilami. Są zawieszone pomiędzy. Nie ma ich nawet jak ratować. Są ich miliony i miliony giną co roku na fermach, żeby ktoś zaspokoił próżność. Jeśli by próbować wstawić psy i koty w te same warunki, ludzie byliby przerażeni. Ludzie byliby do tego stopnia przerażeni, że mogliby wyjść na ulicę. Pomyślmy o naszym psie, którego by ktoś przyszedł i chciał zabić przez włożenie elektrody jednej do odbytu i drugiej do pyska. To jest nieprawdopodobne okrucieństwo. Przemysł futrzarski jest chyba największą hańbą człowieka XXI wieku, dlatego że to się nie mieści w głowie. Ja nie mam słów. Słucham? Dzień dobry, Martyna Kozłowska z Fundacji Viva. Ja dzwoniłam. Dzień dobry, wie pani co, ja dopiero miałam odpowiedź godzinę temu, miałam do pani oddzwaniać. W związku z tym na tą chwilę odpowiedź jest negatywna. Czyli nie weźmiemy udziału w tym i nie weźmiemy udziału w państwa filmie. W ostatnich latach wiele krajów Unii Europejskiej wprowadziło całkowity lub częściowy zakaz hodowania zwierząt na futra. Całkowity zakaz został uchwalony w Wielkiej Brytanii, Austrii i Chorwacji. W Szwajcarii wprowadzono tak rygorystyczne prawo, że nie ma tam już żadnej fermy. W Holandii zakaz hodowli zwierząt na futra ma wejść w życie w 2024 roku. Pod względem ilości hodowanych zwierząt Polska jest na drugim miejscu w Europie, tuż za Danią. Co roku zabija się w Polsce prawie 8 milionów norek, kilkadziesiąt tysięcy lisów, jenotów, fretek i szynszyli. Producenci, hodowcy, oni nie mówią o tym, jak właśnie wygląda zabijanie i hodowanie zwierząt na futra. Starają się to ukrywać, a jeśli mówią na ten temat, to stosują parę takich propagandowych trików. Znaleźliśmy z rodziną jakiś sposób na życie i chcieliśmy po prostu zacząć hodować zwierzęta futerkowe. No inwestycja, taką mówiłem, to jest 16,5 tysiąca zwierząt, z czego te 12 tysięcy zwierząt na fermie przebywa tylko przez pół roku. Przez okrągły rok przebywa na takiej fermie w granicach 4,5 tysiąca zwierząt, czyli stado podstawowe. Z tego co się dowiedziałem, nie ma, jeśli chodzi o tory powstające z ferm norek, z tego co wiem, to nie ma na to żadnych norm. Branża mięsna i wędlinarska robiła w tamtym roku bodajże szacunki na temat produkcji odpadów poubojowych, tak, z ubojni mięsnych. I to jest jakieś 400 tysięcy ton, z czego 2/3 całej produkcji wykorzystują fermy norek, tak? Tutaj gdzieś czytałem w artykule, niejaka pani Danuta stwierdziła, że norki się karmią padliną, pierwsze słyszę. Mówi pan na przykład, że te norki nie są karmione padliną, a te odpady mięsne, które są już z ubojni na przykład, to czym to pan nazwie? Nie jest to padlina? Nie. A co to jest? To jest, proszę pana, uboczny produkt pochodzenia zwierzęcego kategorii trzeciej, nieprzeznaczony do spożycia przez ludzi. Ten biznes, jakim jest biznes futerkowy, jest związany również, proszę państwa, to może dziwne, ale prawdziwe, z przetwórstwem ryb, z wędliniarstwem, polskim mięsem i tak dalej. Odpady, które powstają przy przetwórstwie ryb, 360 tysięcy ton, 320 tysięcy ton z tych odpadów idzie na karmę. To pan mówił, że to nie padlina. Jak to pan nazwał? Odpad trzeciej kategorii. Nie, pan się oczytał, to jest tak. I rzeczywiście, proszę państwa, to są wielkie pieniądze, bo jeżeli te odpady kupują oni,
to przetwórcy ryb nie muszą ich utylizować i wydawać dodatkowych pieniędzy, po prostu sprzedają śmieci i jeszcze na tym zarabiają. Futer w Polsce się nie nosi, więc ten przemysł, który ma sprzeciw społeczeństwa, który zatruwa środowisko, który męczy zwierzęta, jest tylko i wyłącznie na eksport. Tak więc Państwo zarabiacie, to znaczy inwestorzy zarabiają, a my jako Polacy, my jako ludzie i my jako środowisko za to płacimy. Mieszkańcy protestują przeciwko fermom z kilku powodów. Przede wszystkim od razu się okazuje, że są oszukiwani. To znaczy nie są to wspaniałe miejsca pracy dla wielu, wielu ludzi, tylko zwykle dla kilku osób. Po drugie, taka ferma jest niezwykle uciążliwa. To jest smród, to są jakieś odpady, to są ścieki, to są wreszcie te uciekające norki, które oni, biedacy, muszą odnajdywać w swoich kurnikach i liczyć zagryzione kury. My dowiedzieliśmy się na podstawie zwykłej plotki jakiejś. Początkowo nikt nie wiedział nawet, co to jest. Szybko zaczęliśmy szukać w internecie i dowiedzieliśmy się, że jest to taka inwestycja bardzo, bardzo negatywna, która może nam mocno zaszkodzić i uprzykrzyć życie. Ja się dowiedziałam od znajomych, do których przyszedł ksiądz po kolędzie i powiedział, że słyszał, że tutaj w okolicy powstaje jakaś ferma norek. Znaleźliśmy zdjęcie w internecie projektu tej fermy i po prostu byliśmy przerażeni tym, co się będzie działo, że to będzie w ogóle takie potężne. Na 188 000 stado podstawowe, czyli to by była największa w ogóle w Europie ferma norek. Na 42 hektarach w odległości, co jest właśnie bardzo istotne, w odległości do najbliższych zabudowań 300 metrów. Także tamci mieszkańcy tamtych bloków zupełnie nie byliby w stanie funkcjonować, mieszkać. Smród dochodzi do nas ze świniarni, która jest w Żernikach, a co dopiero od fermy, która jest za plecami. Tak naprawdę widać ją z naszych podwórek. Siedzieliśmy pod fermą przez kilka miesięcy, 24 godziny na dobę. Mieliśmy dyżury. Ponoć nie chcieli w ogóle tych zwierząt wprowadzić, ale nikt im jakoś nie chciał uwierzyć. No więc pilnowaliśmy fermy i daliśmy radę. Rok temu uchwalili plan miejscowy pod mieszkaniówkę. Ludzie kupili ziemię, pobrali kredyty, zaczęli budować dom z Wrocławia. Tylko nikt im nie powiedział, jak uchwala ten plan, że tu już jest wydane pozwolenie na tą fermę. Są takie relacje ludzi, którzy przychodzili tu pilnować tej fermy, chodzili na protesty. Bo ktoś jakiś futroch będzie chciał, no bez sensu. Z kolegą byłam świadkiem rozbiórki tych pierwszych domków, to my po prostu prawie, że płakaliśmy. To jest z radości. Ta ogromna walka, która trwała przez te 2 lata, bo to naprawdę była ogromna walka i ogromna praca wszystkich ludzi. I na pewno żaden mieszkaniec, ani Węgier, ani Bogunowa nie kupi sobie nigdy futra. Tak, to na pewno. Mówi Pan, że nie ma Pan fermy norek, zapewnia nas Pan o takiej wielkiej tej, a skąd ma Pan doświadczenia w hodowli? Skąd Pan wie, że Panu te norki nie będą uciekać? Jest technologia odpowiednia, są odpowiednie klatki, to jest ogrodzenie, które jest wkopane pół metra do ziemi i to jest zabezpieczenie przed tym, żeby norka nie uciekała. W związku z tym nie ma Pan doświadczenia w hodowli norek, skoro Pan tak mówi. Nie ma żadnych wątpliwości, że norki uciekają z ferm. Mówienie, że to nieprawda, jest po prostu zwykłym oszustwem. Po pierwsze, nie można utrzymać tak dużych hodowli z taką ilością sprytnych zwierząt, a zwierzęta łasicowate są bardzo sprawnymi i sprytnymi zwierzętami, żeby jakaś ilość nie uciekła. Żadne zabezpieczenia tu nie pomogą, bo jeszcze do tego dochodzi tak zwany czynnik ludzki. Jeśli norka ucieka z hodowli, dostaje się do środowiska, to właściwie zabija wszystko to, co staje na jej drodze, można powiedzieć. Nawet zwierzęta dużo większe od siebie. Ale przede wszystkim, tam gdzie wyrządza największe szkody, no to są lęgi ptaków, środowisk wodnych czy mokradłowych. Norki zabijają nie tylko dorosłe ptaki, na przykład łyski albo mniejsze kaczki, ale zabijają też pisklęta i zjadają jaja. I właściwie nawet duże ptaki, czyli gęsi,
nie potrafią się przed norką obronić. To, że dzika populacja norek zasilana jest przez uciekinierów z ferm, potwierdzają badania prowadzone zarówno w Polsce, jak i w innych krajach, na przykład w Danii, u potentatów hodowli norek w Europie. W Polsce były prowadzone badania genetyczne populacji dzikiej norek w różnych miejscach Polski, jak i populacji utrzymywanej na fermach. W ogólnych zarysach wyniki wskazują, że szczególnie w zachodniej Polsce, tam gdzie ferm norek jest szczególnie dużo, ich udział w populacji dziko żyjącej jest bardzo wysoki. W Polsce północno-zachodniej jest to około 40%. Norki obserwowane w naturze, tutaj na tym terenie, Ujścia Warty, są bardzo mało płochliwe, bardzo często są duże. Masa ich ciała przekracza znacznie masę ciała ze wschodniej Polski. Cała zachodnia Polska, województwo wielkopolskie, zachodniopomorskie, które obfituje w fermy, bo jest ich tu kilkaset, jest narażone na drapieżnictwo norki. W Polsce jest około 750 ferm. Najwięcej znajduje się w województwie wielkopolskim i zachodniopomorskim. W ciągu ostatnich kilku lat skala hodowli zwierząt na futra w Polsce znacznie wzrosła. Od 2009 roku liczba zabijanych zwierząt zwiększyła się o 170%, czyli prawie trzykrotnie. Wartość sprzedaży zwiększyła się aż o 760%, ponad 8 razy. Wyobraźmy sobie stację benzynową, z której delikatnym, małym strumyczkiem cieknie ropa albo olej do pobliskiego strumienia. No przecież natychmiast przyjechałaby Inspekcja Ochrony Środowiska, zamknęła ją, a właściciel zostałby ukarany potężnymi karami. I tak właśnie jest z fermami norek. One małym strumyczkiem wypuszczają norki, które niszczą nasze środowisko. Ten biznes nie byłby taki dobry, jakby hodowcy musieli płacić za szkody wyrządzone w środowisku. Oni oczywiście się bronią przed tym rękami i nogami, a to dlatego, że wiedzą doskonale, że wtedy ten biznes nie byłby w ogóle opłacalny. Stwierdziliśmy, iż na zewnątrz instalacji został wykopany rów i do niego zostały odprowadzone wody opadowe wymieszane z odchodami z fermy norek. Wcześniejsze kontrole, które prowadziliśmy, były przeprowadzone m.in. w roku 2013. Stwierdziliśmy dosyć dużą liczbę nieprawidłowości związanych przede wszystkim z gospodarką wodno-ściekową, ale nie tylko. Z informacji, które uzyskaliśmy ze starostwa powiatowego w Myśliborzu, wynika, że pewien nadzór został zwiększony, ale czy on był skuteczny? Myślę, że nie, bo kolejne lata funkcjonowania fermy pokazały, że występują inne naruszenia, ale też związane z gospodarką ściekową. Musimy powiedzieć, jak historycznie wyglądała kwestia nawozów, odchodów norczych w ramach ustawy o nawozach, nawożeniu, czy w ogóle przepisów. Na początku były to odpady, potem były produktem ubocznym, który nadzorowany był jako produkt pochodzenia zwierzęcego przez jednostki inspekcji weterynaryjnej. Natomiast od stycznia ubiegłego roku jest to nawóz i to nawóz naturalny, więc kategoria stosowania tego produktu, czyli odchodów norczych, bo w tym momencie stało się to nawozem, musiała też wymuszać na nas zmianę stanowiska, zmianę podejścia. Mieszkańcy, którzy posiadają nieruchomości, ich nieruchomości stracą na wartości. My jako gmina też mamy szereg nieruchomości na terenie gmin, na terenie miejscowości Gdawielka i Tomawa, które chcemy zbyć na cele mieszkaniowe bądź na cele inwestycyjne. My nie możemy sobie pozwolić na sytuację taką, że z jednym pociągnięciem pióra zostaną nasze plany zniszczone. Jeżeli panu pozwolimy wejść tutaj, to nie postawimy żłobków, nie postawimy domów i tego, co składa się na przyszłość dla dzieci. Jeśli jest takie mocne lobby i taka wola, ja po prostu nie zawieszę tą inwestycję, nie wiem. To znaczy, zrezygnować, nie
nie dopominają o wieści, co się tu dzieje. Czy No, żeście przegrali, czy przegrali? Dziewczyny do mnie dzwonią z Turowa. Marlena, jak tam? Bo my siedzimy i czekamy na werdykt. Ja mówię, no jak? Ja jestem pod wrażeniem bardzo moich ludzi, moich mieszkańców, bo się tak zmobilizowali. I wszystkie tutaj nasze tu panie, które tutaj wszystko pisały, właśnie tu na tych stołach wszystko to było robione, prześcieradłowane. W poniedziałek żeśmy się dowiedzieli, we wtorek zorganizowaliśmy tutaj zebranie nasze spotkanie, no i troszeczkę dowiedzieliśmy się. Ja czego jednego się boję, że to może nie być główny inwestor, tak? Że może być osoba podstawiona i po prostu jego głos się może nie liczyć. Nie powinny w ogóle mieć miejsca, gdyby było nasze prawo dobrze skonstruowane. W chowie zwierząt futerkowych jest zawsze bardzo wiele zaniedbań wynikających zarówno z dużej ilości zwierząt, jak i z podejścia hodowców do lisów, norek, jenotów, nie jak do zwierzęcia, które ma swoje potrzeby, a do produktu, który po prostu rośnie od wiosny do zimy, który się zbiera zimą i za który się inkasuje pieniądze. Teoretycznie jako organizacje mamy możliwość kontrolowania takich miejsc, ale w praktyce jest to bardzo trudne i cały nadzór spoczywa na inspekcji weterynaryjnej. Czy możemy pomóc? Dzień dobry, panie doktorze. Adwokat Katarzyna Topczewska, ja reprezentuję Fundację Viva. Panie doktorze, chcieliśmy poprosić o wsparcie z inspektoratu. To jest ferma lisów, która nie jest w rejestrze. Czy ten temat jest panu doktorowi znany? Nie, nic nie wiem na ten temat. Wezwaliśmy patrol policji, no i potrzebujemy tutaj państwa wsparcia jako podmiotu nadzorującego. Proszę zadzwonić za 15 minut, dobrze? Dam pani odpowiedź, ewentualnie wsparcie nasze. Niech pani słucha. Pierwszą rzecz to prosimy o jakikolwiek na piśmie do nas informacje o pomoc w tej interwencji. Może to być faks, może to być mail, cokolwiek. My nie możemy wyjechać na telefon. My musimy dostać od państwa jakąkolwiek, chociaż 3-zdaniową informację. To zaskakujące, panie doktorze, bo jakoś nigdy nie było problemu z interwencjami w całej Polsce, aby powiatowy lekarz weterynarii przyjechał, kiedy jest taka potrzeba. Dobrze, no panie doktorze, to już w państwa gestii pozostajemy tutaj, jesteśmy z policją. Wiemy, że lisy są na pewno, bo pracownik to sam stwierdził i od paru lat prawdopodobnie, więc myślę, że temat godny zainteresowania inspekcji. Nie, no oczywiście. Proszę czekać na telefon, ja postaram się ludzi zorganizować i podeślemy inspektorów do państwa. Boże. Nam się nie podoba brzuch. Zobacz tą klatkę, to jest hardcore. Ma powiększony brzuch, a to są takie domki tak wykotne, takie, żeby tam po prostu rozmnażać te lisy. Czyli co to może być? Wodobrzusze albo nowotwór? No ja akurat teraz nie chodzę przy niej, bo jestem po wypadku. Przecież to jest zielone wszystko. No to ale jak niedobry, to on nie zje. A to tylko tymi ptakami pan karmi te lisy, czy jakąś normalną karmą też? To już jakie normalną jest. A ma pan tą normalną karmę? Nie mam. Wodę mają, ale wodę wyleją, no przecież wodę mają lane codziennie. Przecież te garnki aż dzwonią. Dzwonią, no ale to dzisiaj Kiedy była lana woda ostatnio? Roznia się leje wodę. No. Rano była lana woda? Dzisiaj jeszcze nie, no jeszcze nie było. Tak. Nie ma. Pozwolenie do rzeczy, hodowałem od dawna. A od jak dawno? Od 10 lat już hodowałem. 5 lat? 10 lat. A gdzie pan sprzedaje te skóry? Po co panu te skóry? A żonie użyje tylko. Inspekcja weterynaryjna, który mam sprzęta? No. Pan jest właścicielem? Tak. Tylko, że to po wypadku teraz, że tak się bardzo nie zajmowałem tym, bo... Jesteśmy z Powiatowego Inspektoratu Weterynarii w Kielcach. Powiatowy lekarz weterynarii w Kielcach nakazał nam wykonanie kontroli. Jest pan właścicielem i odpowiada pan za gospodarstwo, tak? Możemy przystąpić do kontroli? Nie. Jaki jest stan lisów na fermie? Ile pan sztuk posiada? No około 40 jest.
40 wszystkie to są dorosłe sztuki? Tak, tak. Ma pan w ogóle, prowadzi pan jakieś dotyczące miotów, ile padło, ile nie padło zwierząt? Znaczy w tym roku nie zajmowałem się, bo bardzo nie miałem jak to. Jak to wygląda? Jakie były wykoty, ile padło, ile jest samic, ile samców, ile młodzieży? No tak, ale to się mało się. To jest same czy z małymi? Sami. Ja bym proponowała, żeby może jednak Państwo opuścili miejsce, ponieważ faktycznie to, co ma Pani rację, jest to brudno, niemniej jednak jest to gospodarstwo. Istnieje zagrożenie epizotyczne, wolałabym, żeby Państwo opuścili miejsce fermy. Nielegalnej, bo nielegalnej, ale już od godziny. Kontrole powinny weryfikować, czy zwierzęta mają zapewniony dobrostan oraz jaki jest stan zdrowia wszystkich osobników. W tym momencie kontrole nie są pod tym kątem wystarczające. Kontrola NIK-u, która sprawdzała nadzór nad fermami futerkowymi, wykazała, że jest on, delikatnie mówiąc, dalece niewystarczający, żeby nie użyć słowa fikcyjny. Okazało się, że jeden z inspektorów weterynarii skontrolował jednego dnia 30 ferm. Lekarze weterynarii kontrolowali coś, czego nie mogli skontrolować, bo nie mogą być w kilku miejscach naraz, a pomimo to przybijali pieczątki, że wszystko jest w porządku, że wszystko jest w porządku z dobrostanem tych zwierząt, że wszystko jest w porządku z warunkami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Najwyższa Izba Kontroli negatywnie oceniła sprawowanie nadzoru państwowego nad funkcjonowaniem ferm w województwie wielkopolskim w latach 2009-2010. 87% ferm zwierząt futerkowych w Wielkopolsce nie przestrzegało wymagań ochrony środowiska. W 48% ferm działalność hodowlana prowadzona była w obiektach nielegalnie wybudowanych lub nieprawidłowo użytkowanych, a w 35% niezgodnie z przepisami weterynaryjnymi. NIK wnioskowała do inspektora ochrony środowiska w Poznaniu o objęcie kontrolą w każdym roku większej liczby ferm zwierząt futerkowych w Wielkopolsce. NIK wystąpiła także z wnioskiem do inspektora nadzoru budowlanego w Poznaniu o sprawdzenie legalności wybudowania i użytkowania obiektów przez wszystkie fermy zwierząt futerkowych w województwie wielkopolskim. Dopóki ochrona zwierząt będzie pod nadzorem Ministerstwa Rolnictwa, dopóty nie będzie ustawa o ochronie zwierząt właściwie wdrażana. My potrzebujemy wynieść ochronę zwierząt spod nadzoru Ministerstwa Rolnictwa ze względu na oczywisty konflikt interesów między ochroną zwierząt i tak zwaną produkcją zwierzęcą. Z raportu NIK. Organy administracji rządowej nie zapewniły właściwego nadzoru nad funkcjonowaniem ferm zwierząt. Współpraca pomiędzy Inspekcją Weterynaryjną i Inspekcją Ochrony Środowiska była nieefektywna. Nadal występowały istotne różnice w danych dotyczących liczby nadzorowanych ferm. Działania legislacyjne podjęte przez ministra środowiska nie zapobiegły podziałom wielkoprzemysłowych ferm zwierząt dokonywanych w celu obejścia obowiązku uzyskania pozwoleń zintegrowanych. Nie rozwiązano także problemu uciążliwości zapachowej ferm zwierząt. Chów zwierząt futerkowych jest działalnością, która jest praktycznie nie do nadzoru. Tego nie da się realnie zrobić. Nie przy tej ilości zwierząt, nie przy tym nastawieniu hodowców. Mamy dowody pokazujące jasno, że ten system nie działa. Skoro nie działa, skoro nie potrafimy mieć skutecznych kontroli nad czymś, co jest bardzo, bardzo groźne, to powiem prosto, to zlikwidujmy. Na jednej fermie hoduje się od kilkuset do nawet kilkudziesięciu tysięcy zwierząt. Norki i lisy żyją w bardzo małych klatkach na gołych kratach. Młode rodzą się na wiosnę i już kilka miesięcy później, kiedy ich okrywa włosowa gęstnieje, są zabijane, rażone prądem lub zagazowywane. Po oskurowaniu i obróbce są pakowane i wysyłane do domów aukcyjnych. Tam odbywa się licytacja i futra trafiają do zakładów odzieżowych. Dopiero z zakładów odzieżowych trafiają do sklepów.
Inspekcja weterynaryjna zdecydowanie większość swoich kontroli przeprowadza w sposób zapowiadany. Z tego co wiemy, to wszystkie kontrole są w sposób zapowiadany. To znaczy dzwonią na fermę i mówią, że za 3 dni, za tydzień, za 2 tygodnie przyjdziemy z kontrolą. Rzeczywistość ferm pokazują nagrania aktywistów, którzy wchodzą tam pod nieobecność inspekcji weterynaryjnej, którzy dokumentują tak, jak to naprawdę wygląda, a nie sposób przygotowania do kontroli. Każdy z nas może to zobaczyć na nagraniach z ukrytych kamer i ocenić, czy te zwierzęta mają odpowiednie warunki, czy nie. 4 razy łącznie byłem na takiej wyprawie. I powiem Ci, że za każdym razem jest ogromny ból i wielki cios, jak patrzysz w kierunku tych zabudowań, które naprawdę wyglądają jak obozy koncentracyjne. Oczywiście wiele osób może się oburzać, że skąd takie drastyczne porównanie, że to wręcz bardzo nie w porządku. Ja uważam, że po prostu są to ludzie, którzy nie widzieli na żywo. To wszystko wygląda dosłownie tak samo. Była to bardzo intensywna jesień, no bo jeździliśmy w każdy weekend, zarówno z piątku na sobotę, jak i z soboty na niedzielę do połowy grudnia, więc wtedy to udało nam się, myślę, kilkadziesiąt ferm odwiedzić. Miałam po prostu takie 2 skrajnie różne obrazy przed oczami. Śniło mi się to niejednokrotnie. Ten lis zamknięty w klatce, za parę tygodni mający iść na śmierć, potworną śmierć, patrzący na mnie i po prostu mruczący, wydający takie dźwięki jak mój kot. Warunki, w jakich trzyma się tak zwane zwierzęta futerkowe, są porównywalne nawet nie z obozem koncentracyjnym, ale z piekłem. Nie byłam w piekle, ale myślę, że tak właśnie jest w piekle, jak jest tam. Z jakich względów tak jest? Dlatego, że po pierwsze to są najczęściej zwierzęta drapieżne, zwierzęta dużych przestrzeni, zwierzęta, które nie tolerują takiej bliskości przedstawicieli swojego gatunku, żyjące najczęściej na podłożu z siatki, obgryzające sobie łapy nawzajem, ponieważ są to zwierzęta nieudomowione. Trzeba również pamiętać o tym, na czym polega udomowienie, a na czym polega oswojenie. Świnia, krowa to jest zwierzę udomowione, ubezwłasnowolnione, które bez człowieka żyć nie może. I to w niczym nie usprawiedliwia tuczarni i rzeźni, ale mimo wszystko jakie takie warunki w tuczarni ono zniesie lepiej niż zwierzę nieudomowione, jakim jest lis, jakim jest norka, jakim jest jenot, jakim jest nutria. To nie są zwierzęta udomowione, to są zwierzęta odebrane naturze i skazane na piekło od urodzenia. Lisy poruszają się na przestrzeni co najmniej kilkunastu kilometrów kwadratowych, norki na przestrzeni kilku, rzędu 4 kilometrów kwadratowych, a przede wszystkim norki, te, które są w największej liczbie hodowane i najbardziej eksploatowane, norki są zwierzętami ziemnowodnymi. Norka potrzebuje wody w stopniu takim jak pokarmu. Wykazały to niezbicie i w sposób ilościowy badania naukowe Georgie Mason, między innymi, która kazała pracować norkom po to, żeby uzyskać albo pokarm, albo dostęp do wody. I norki wykonywały najdziwniejsze zadania, najcięższe prace, odsuwały drzwi obciążone ciężkimi kamieniami po to, żeby się dostać do zbiornika z wodą. Dla norek życie bez wody jest udręką, jest codzienną udręką, jest to zupełnie sprzeczne z ich wymogami tego gatunku. Ograniczenie przestrzeni jest bardzo silnym bodźcem stresowym. Wiemy o tym, że następują zmiany fizjologiczne i zmiany w zachowaniu, które świadczą o wysokim poziomie stresu. Jeden z mechanizmów udomowienia wielu gatunków zwierząt między innymi wyraża się w pewnej rosnącej adaptacji tychże zwierząt do braku przestrzeni, do tego, żeby przebywać w bezpośredniej bliskości z innymi osobnikami. Ssaki, szczególnie te wysoko rozwinięte, na przykład kiedy mówimy o lisach, mówimy o psowatych, budują złożone relacje społeczne. Poszczególne osobniki na danym terytorium znają się, znają swoją pozycję, wiedzą jakich granic względem siebie
nie wolno im przekraczać. Oczywiście wszystkie te zasady życia społecznego są łamane w warunkach hodowlanych. Zwierzęta nie mogą utrzymać właściwego dystansu, są zmuszone do przekraczania tego dystansu. Mało tego, jest przecież tak, że w wyniku procedur hodowlanych budujemy grupy, które nie mają nic wspólnego z naturalną grupą zwierzęcą. Są to grupy jednopłciowe, jednowiekowe. Znowu porównam do badań eksperymentalnych. No jeśli chcemy zbudować grupę zwierząt, w której będzie dużo agresji, no to tak właśnie robimy. Grupa jednopłciowa, wszystkie osobniki w jednym wieku, podobnej wadze, czyli nie ma szans na ustalenie stabilnej hierarchii. Wiadomo, że tam nieustające utarczki i próby ustalania tej hierarchii będą trwały. Jest oczywiste, że siedzenie w niewielkiej klatce jest już samo w sobie dla zwierząt o takich potrzebach ruchowych jest udręką. Pamiętajmy o tym, że polowanie, samo poszukiwanie pokarmu, samo poszukiwanie, żerowanie jest dla zwierząt nagradzające. To są czynności, które właściwie są jednocześnie pracą i zabawą. Jeżeli ktoś widział kiedykolwiek lisy polujące na gryzonie, na śródleśnej łące, to nie będzie miał co do tego żadnych wątpliwości. Te wspaniałe skoki z czterema łapami, wszystkimi skierowane na jeden punkt. Zachowania określane w skrócie jako stereotypie prezentują się jako takie powtarzane sekwencje określonych czynności. Często są to czynności, które należą do naturalnego repertuaru zachowania zwierząt. To na przykład jest to stereotypowa lokomocja. Zwierzę chodzi naprzemiennie w jedną, w drugą stronę w klatce, bądź też gryzie jakieś obiekty, które są w tej klatce dostępne. Samo gryzienie jest przecież zachowaniem należącym do repertuaru zachowań właściwych dla danego gatunku. A jednak wtedy, kiedy nazywamy te zachowania stereotypowymi, to widzimy ich taką nietypową reprezentację, to znaczy one są powtarzane w sposób nieustający, moglibyśmy powiedzieć taki nawykowy, taki kompulsywny. One w warunkach kliniki ludzkiej czasami zostałyby nazwane zachowaniami kompulsywnymi, czyli zachowaniami, których mechanizm regulacyjny lokowalibyśmy gdzieś w jakimś mechanizmie nerwicowym. To przyjeżdża facet, zabija, no. Znaczy pan sam nie musi tego zabijać. No nie muszę. No przychodzi fachowiec i oni tam się tym zajmują, mają widełki, łapie się jak ogon i widełkami do tego, no przecież nie właśnie pani, tak musi być usztywniony. No bo trzeba umieć obzierać, umieć robić wszystko. Praktycznie to nie widzę żadnych uchybień. Wiadomo, uchybienia są, no są, bo nie jest ogrodzone, nie jest tego, no tam zapachy są, wiadomo, że są. A w ogóle nie czuje się pan źle prowadząc tego rodzaju działalność? Znaczy w jakim przypadku? Myśląc o zwierzętach, używamy stosownych pojęć, stosownych trików językowych, które pozwalają nam przestać się nimi przejmować. Te zwierzęta postrzegamy podobnie jak inne zwierzęta, które są przeznaczone do wykorzystania. Znaczy, rodzimy się z pewnymi kategoriami zwierząt. To kategoryzowanie, właściwie krzywdzące dla większości zwierząt, jest nam w jakiś sposób wpojone od najmłodszych lat. Ja zawsze mówię, że trzeba po prostu wyjść z kolei danej kultury, która te zwierzęta w ten sposób kategoryzuje, żeby to zobaczyć. Zwierzęta na fermach norek czy lisów są traktowane brutalnie, są traktowane przedmiotowo. Oczywiście nie zawsze, ale opublikowaliśmy sporo takich nagrań, gdzie pracownicy na fermach używają przemocy wobec zwierząt, biją je, rzucają o kraty. Trzeba pamiętać, że jest to przemysłowa hodowla i tam nikt nie patrzy na jednostki, tylko po prostu są traktowane jako zwykły dzień pracy. Pracownicy te zwierzęta często rzucają, często łapią za ogon, przydeptują, jeżeli te zwierzęta uciekną.
Jeśli człowiek podejmuje pracę w takim miejscu, no to prawdopodobnie jego samoocena nie zniosłaby myśli o tym, że uczestniczy w jakimś okrutnym procederze. W związku z tym dokonuje szeregu zabiegów na swoim umyśle, aby zracjonalizować, aby się usprawiedliwić, aby obronić swoją samoocenę, no i w ten sposób jakoś funkcjonuje. No, znamy przykłady funkcjonariuszy obozów koncentracyjnych, różnego rodzaju przedsięwzięć, w których ludzie innych ludzi traktowali w sposób niezwykle okrutny i też ich wtedy odczłowieczali. Zaznęcanie się nad zwierzęciem kręgowym, niezależnie od tego, czy to jest norka, lis, czy to jest zwierzę domowe, tak jak pies, kot czy zwierzę gospodarskie, grozi ta sama kara. Jest to grzywna, kara ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do lat 2. Jeżeli sprawca działa ze szczególnym okrucieństwem, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Takie zachowania są, że tak powiem, standardem na fermach futrzarskich i nikt tego nie kontroluje. Czasami po prostu wystarczy raz pojawić się przed fermą i trafi się na nagrania, które po prostu szokują ludzi. Tutaj, to co samiec. mówił, tak? To co doktor wskazał. Dobrze, tego... Ona miała 10, oraz po 10 to miała. Tam to zdrowo. Żadne z tych zwierząt nie powinno być i większość tych zwierząt nadaje się do leczenia ambulatoryjnego lub hospitalizacji. W stanie zagrożenia zdrowia. Tak. Ale teraz zadam Bo pytanie pani nie inne. była Czy wtedy. Państwo uważacie, tak po ludzku, tak? Czy tam są dobre warunki dla tych zwierząt? Warunki nie są dobre, I czy one jak padają, czy... no ale są na badania, ale one są zdrowe lisy. Bo tak naprawdę było 5 To będzie 5 w zawiadomieniu wpisane. Oczywiście. Odwodnienia, gazowanie, biegunka. Jest z ranami, kończyn i ogona. Tak. Wyjadają zgniłe kurczaki, które damy do analizy ZHW i zobaczymy, co tam jest. I czy po prostu nie zagrażają nawet życiu. Dobrze, uważa Pani, że będzie odebranie, więc ja uważam, muszę że wiedzieć... dla dobra zwierząt Nie, bo jadę do należy- urzędu, będę musiała przedstawić sytuację u wójta. Przyjechało do nas 5 lisów. Wszystkie były w bardzo złym stanie, zarówno fizycznym, jak i psychicznym. Jeden lis do tego stopnia, że po wstępnym zbadaniu od razu został zakwalifikowany do uśpienia, bo bardzo cierpiał. To jest część tylko tego, co się dzieje w środku ciała tego lisa. Ponieważ pod skórą one drążą korytarze i mogą być gdzieś do tej wysokości spokojnie. Ja wiem, ale... Zobaczcie, nie potrafię się. Jedna z liśczek, które przeżyły, przyjechała w strasznym stanie. Jej łapy były tak wykręcone, że mieliśmy wrażenie, że są połamane w kilku miejscach. Była tak tragicznie żywiona, że ma skrajną postać krzywicy. Każda eksploatacja wiąże się ze stworzeniem bariery pomiędzy eksploatującym a eksploatowanym. W przypadku zwierząt wyhodowanych dla futer dokładnie tak jest. One są zamknięte gdzieś daleko, poza miastami. Nikt z nas ich nie widzi, nikt z nas ich nie dotyka, nie patrzy im w oczy. To są bardzo ważne elementy takiego cielesnego kontaktu, który mamy z kotem i psem, który po prostu mruczy na kolanach i widać wyraźnie, że jest kimś. Widać to wyraźnie. Dostaliśmy zgłoszenie o pseudohodowli psów, w której zwierzęta miały być hodowane w małych klatkach. Okazało się, że człowiek hodował psy, i to na bardzo dużą skalę, bo miał ich ponad 100, na dawnej fermie lisów. Bardzo dużo osób się z nami kontaktowało, wyrażało swoje oburzenie, jak to jest możliwe, że na fermie lisów hodowane są psy, przecież one są takie biedne, ten człowiek powinien pójść siedzieć i tak dalej. W przypadku lisów te zwierzęta oczywiście różnią się, ale nie na tyle, żeby usprawiedliwić tak drastyczne różnice w traktowaniu. Pies jest zwierzęciem, które jest obecne w naszej kulturze, a na dodatek znaczna część ludzi miała kiedyś kontakt z konkretnym psem. Psy funkcjonowały w naszych rodzinach, w naszym dzieciństwie, funkcjonują do dzisiaj wśród naszych znajomych, mają swoje imiona.
są konkretnymi, wyodrębnialnymi w naszych umysłach jednostkami, podczas gdy lisy hodowlane są pewną masą, bezimienną, nie posiadającą różnic indywidualnych. Nie liczyliśmy na to, że w tak krótkim czasie zwierzęta, które miały prawo być dzikie, miały prawo nas nienawidzieć, odpowiedzą takim szacunkiem i taką miłością za to, czego im nie robimy i za to, co dajemy. Nic nie usprawiedliwia bardzo złego traktowania lisów hodowanych i zabijanych na ubrania, podczas gdy są materiały dużo bardziej ekologiczne, tańsze, cieplejsze. Często wiele osób zamyka się na to, skąd tak naprawdę te futra powstają. Chcą zobaczyć tylko gotowe efekty, już skóry przygotowane, czy futra przygotowane, wytrawione, a tak naprawdę no, zupełnie się nie interesują, jak to wygląda. I jeżeli by, nie wiem, raz odwiedzili taką fermę norek albo fermę lisów, może zmieniliby zdanie. Znam fermy lisów, które żyją w na tyle godnych warunkach, jakie człowiek uznał dla nich za godne. No jeżeli zwierzę ma czysto, słucha muzyki klasycznej, dostaje jedzenie i może się poruszać w klatce, no to są takie warunki, w jakich to zwierzę się urodziło i umiera, w związku z tym nie zna innych. Są one godne. Ale to nie są do mnie pytania zupełnie. Ja się zajmuję lukrowaniem tego tortu, a nie grzebię, co jest w środku. Zdarzyło mi się kilkukrotnie rozmawiać z projektantami na temat futer, na temat tego, dlaczego mają je w swojej kolekcji. Zazwyczaj wymijająco odpowiadają, uważają, że to jest odpowiedź na zapotrzebowanie rynku, że kobiety chcą tych futer, dlatego oni wychodzą im naprzeciw. Zleciliśmy Instytutowi Homo Homini przeprowadzenie po prostu badania, czy w Polsce klienci chcieliby w ogóle widzieć te futra w sklepach. Wyszło nam ponad 70% kobiet, które w ogóle nie chcą widzieć tych futer w sklepach, uważają, że to nie jest modne, że to już jest całkowicie passé, że też po prostu to nie jest w porządku i nie jest to ekologiczne. Niestety na żadnej metce nie znajdziemy informacji. Na to futro zginęło 30 zwierząt albo 40. Nie znajdziemy informacji. To futro z lisów zostało uzyskane przez zabicie prądem, porażenie prądem 15 lisów. Z naszego doświadczenia wynika, że ludzie, którzy wiedzą, jak są zwierzęta hodowane i zabijane na futro, rezygnują z zakupu futer. Ale jeszcze dużo pracy jest przed nami, bo niestety w sklepach się nie dowiedzą, jak futra są produkowane. Jeżeli sobie porównamy futro syntetyczne i futro naturalne jest zdecydowanie bardziej obciążające dla środowiska i potwierdzają to badania ogromnych instytucji, bardzo znanych, jeżeli chodzi o prowadzenie wnikliwych badań związanych z ekologią, w tym m.in. Uniwersytet z Michigan podał badania, bodajże je opublikował z 10 lat temu, z których jasno wynika, że koszt dla środowiska wyprodukowania futra naturalnego może nawet być 20-krotnie wyższy, niżeli w przypadku wyprodukowania jego syntetycznego odpowiednika. I to należy zawsze brać pod uwagę, nie tylko utylizację danego produktu, tego jak on szybko biodegraduje, bo to, że coś staje się szybciej śmieciem, że ten śmieć szybciej się utylizuje, nie znaczy, że jest śmieciem ekologicznym. Chodzi tutaj o rozsądne policzenie całego kosztu od początku urodzenia na przykład zwierzęcia, które będzie potem zabite na
futro naturalne, od początku, kiedy ono musi być wyhodowane, utrzymane, jakie jest zużycie wody potrzebne w garbiarniach na obróbkę, na postprodukcję futer naturalnych, jakim kosztem dla środowiska są barwniki, które są stosowane do uszlachetniania tych futer, do ich barwienia, chemikalia, którymi na przykład się stabilizuje skórę w garbiarniach. To wszystko przy wnikliwej analizie wychodzi bardzo niekorzystnie, jeżeli chodzi o porównanie właśnie futer naturalnych do futer syntetycznych. Moją ulubioną projektantką, która strasznie dba o komfort zwierząt, jest weganką od wielu, wielu lat, jedną chyba z najsłynniejszych projektantek na świecie, a jeżeli chodzi o eko-podejście, na pewno najsłynniejszą jest Stella McCartney. Z nią pracowałam wielokrotnie i ona jest dowodem na to, że torebki, buty i ubrania wcale nie muszą być skórzane albo futrzane, żeby być piękne. Coraz więcej marek coraz częściej zastanawiają się nad tą społeczną odpowiedzialnością biznesu, nad tym, jak wpływają na środowisko i klienci coraz częściej na to zwracają uwagę, po prostu pytają o to, czy dana marka wykorzystuje, eksploatuje w jakiś sposób zwierzęta. Jeżeli nie, to marka tym chętniej podpisuje taką umowę, bo wiadomo, że jest to coś, czym można się pochwalić. Wiele sieci handlowych i marek ubraniowych decyduje się nie wprowadzać futer do swoich kolekcji. Aby premiować takie nowoczesne podejście do ekologii, grupa organizacji działających na rzecz zwierząt zapoczątkowała kampanię Sklepy wolne od futer. Pokazuje to rosnącą świadomość dużych producentów oraz nowoczesne podejście do etyki biznesu. Do kampanii może dołączyć właściwie każda marka odzieżowa, która oczywiście nie chce stosować tych futer w swoich kolekcjach, nie chce mieć ich w całości lub nie chce mieć ich po prostu jako akcesoria, doczepione pompony, wykończenia w kurtkach czy w torebkach. Wtedy wystarczy się do nas zgłosić, do Stowarzyszenia Otwarte Klatki i można z nami podpisać taką umowę. Zawarcie umowy gwarantuje, że dany sklep nie ma w swojej kolekcji żadnych futrzanych dodatków i żadnego naturalnego futra. Już od pewnego czasu projektanci włączają się w walkę z przemysłem futrzarskim. Zwłaszcza wśród młodego pokolenia widać chęć odejścia od futer w kierunku nowoczesnych materiałów syntetycznych, których produkcja jest dużo mniej szkodliwa dla środowiska i nie wiąże się z cierpieniem zwierząt. Wystarczy przejść się po sklepach zimą i zobaczyć, że ciepłych, wygodnych, ergonomicznych okryć jest bardzo dużo i to naprawdę nie musi być futro. Futro wcześniej i jego użytkowanie miało swoje uzasadnienie. Poza tym pamiętajmy o tym, że futra wcześniej w historii człowieka i tej relacji natura-człowiek, ono było pozyskiwane z natury. Natomiast w XIX wieku futro zaczęło być pozyskiwane w sposób przemysłowy z niekontrolowanych i bardzo niehumanitarnych ferm przemysłowych. Hodowla zwierząt dla futer jest nieetyczna tak naprawdę z wielu różnych powodów. Nie tylko dlatego, że odbiera życie, co jest, wydaje mi się, zupełnie oczywiste i wszyscy o tym wiemy, ale także dlatego, że z życia, które jest w tych nieprawdopodobnie złych warunkach, robi po prostu koszmar. Czyli całe zło, które można sobie wyobrazić, jest w ramach hodowli przemysłowej, bo to jest jedna z form hodowli przemysłowej, hodowla dla futer. Les quitamos lo único que les es necesario. A nosotros nos pueden robar algo, nos pueden robar objetos, nos pueden robar tiempo, pero siempre podemos recuperarlo. En cambio, a un animal que se le quita su libertad, a un animal que se le quita su vida, se le quita todo lo que tiene. Es como si nunca hubiera nacido, es como si no hubiera existido nunca. Na ogół życie składa się z różnych odcieni szarości, ale akurat ta sytuacja jest bliska idealnej czerni. To znaczy hodowla zwierząt futerkowych skupia w sobie wszystko, co najgorsze w naszej relacji do zwierząt. Jest hodowlą nastawioną na zaspokajanie absolutnej próżności pewnej wąskiej klasy klientów, którym ogólnie w życiu i tak wiedzie się dobrze. Bo mówimy tutaj o dobrach luksusowych, absolutnie niepotrzebnych do przeżycia, niepotrzebnych także do dobrego funkcjonowania. Mówimy tutaj o zaspokajaniu autentycznej próżności konsumenckiej z jednej strony. Z drugiej strony hodowla ta jest nakierowana na osiąganie zysku przez hodowców.
czyli jest elementem działalności gospodarczej. Jedna i druga wartość jest możliwa do osiągania w inny sposób, bez ponoszenia tych ogromnych kosztów związanych z warunkami hodowli tychże zwierząt. Pracuję w dziennikarstwie 20 lat i przypominam sobie, jak w latach 90. zakazano tuczu gęsi na stłuszczone wątroby. I wtedy argument był jeden. To jest po prostu nieetyczne i nieprzyzwoite. I wtedy to parlamentarzystom w zupełności wystarczało, żeby tego zakazać. Żałuję bardzo, że taki argument nie wystarcza obecnie parlamentarzystom, żeby zakazać hodowania zwierząt na futr. Nie mogę pojąć, dlaczego ludzie w ogóle decydują się zadawać tak potworne cierpienie tylko po to, żeby mieć ładny, jeśli dla kogoś to jest ładne, kołnierz czy płaszcz. Naprawdę można ubrać się w piękne rzeczy z sztucznych futer albo po prostu w ogóle rezygnując z tego rodzaju ubrania. Wydaje mi się, że każdy, kto decyduje się na noszenie futer, powinien zobaczyć ten dokument, powinien zobaczyć, jak naprawdę wygląda znęcanie się nad zwierzętami, bo słowo produkcja jest tutaj ciężką hipokryzją z mojego punktu widzenia. Ludzie, którzy dzisiaj noszą futra, przypominają tych, którzy uparli się, żeby używać hulajnogi, bo jest to najlepszy znany od XI czy od VIII wieku środek podróżowania, albo robić sobie operacje przy pomocy siekiery, bo przecież tak kiedyś było dobrze. Nie jest dobrze. Mamy dzisiaj możliwość tego, żeby nie zadając cierpień temu światu, nie niszcząc przyrody, nie katując tych biednych zwierząt, które przecież odczuwają ból, które mają jakieś formy wyrażania swojego dyskomfortu, żebyśmy naprawdę spróbowali swoim potrzebom zaradzić inaczej. A wszystkim tym, którzy w jakiś sposób lubią powtarzać, że przecież mamy prawo do estetyki, zalecam, żeby zobaczyli, jak naprawdę wygląda hodowla tych zwierząt, ile ma wspólnego z estetyką, ile krzywdy wyrządza środowisku, ludziom, którzy żyją wokół, już nie tylko tym biednym zwierzakom. Dlatego całym sercem jestem za wprowadzeniem zakazu hodowli zwierząt futerkowych, bo to jest po prostu wstyd i niegodne ludzi w XXI wieku, żebyśmy się w ten sposób zachowywali. Drogie panie, panowie, zachęcam wszystkich do korzystania z alternatywnych źródeł pozyskiwania skór na futra, odzienia, które tak bardzo kochacie, uwielbiacie. Mianowicie proponuję skóry ludzkie w dowolnych kolorach, białe, czarne, żółte. Są bardzo naturalne, świetnie wyglądają. Pozyskiwane są, jak wiadomo, z wolontariuszy przeważnie. Chciałabym użyć takiego porównania, które może niektórych urazić, ale mam nadzieję, że tak nie będzie, bo nie mam na celu urażania niczyich uczuć. Ale chcę Państwu przypomnieć zdarzenia z dość zamierzchłych czasów, które zbulwersowały wtedy całą opinię światową i bulwersują do tej pory. A mianowicie to, co robili faszyści w obozach koncentracyjnych. Robili abażury z ludzkiej skóry, robili jakieś przedmioty z ludzkiej skóry. I to jest oburzające. Ja nie rozumiem, dlaczego nie oburzacie się, kiedy zdziera się skórę z istot, w których bije takie samo serce jak nasze. Przykłady na świecie w wielu miejscach pokazują, że opinia publiczna, która jest przeciwna wykorzystywaniu zwierząt dla futer, pomaga w rozwiązaniach prawnych korzystnych dla zwierząt. Tak było na przykład w Holandii. I tak mogło być w Polsce. W Polsce większość ludzi już jest przeciwna hodowaniu zwierząt dla futer. Trzeba pracować nad tym, żeby ta większość była większa. Jeśli przyjrzymy się ustawie o ochronie zwierząt i innym przepisom, które mówią o tym, że zwierzęta powinny mieć zapewnione odpowiednie warunki, że powinny żyć bez stresu, bez cierpienia, to okaże się bardzo szybko, że chów zwierząt futerkowych nie spełnia tych warunków. Żadna kontrola nie wykaże, że cały przemysł jest znęcaniem nad zwierzętami, bo nieuchronnym wnioskiem byłoby to, że musimy to zamknąć.